Segunda-feira semana ne'e, iha Salaun Novo Turismo Dili, Ministériu Interiór hamutuk ho funsionáriu sira-nia reprezentante kada diresaun husi Ministériu Interiór realiza formasaun ba loron daruak nian kona-ba hakerek relatóriu ho di'ak no tuir estrutura. Hanesan fasilitadór ba formasaun ne'e rasik, Anacleto da Costa Ribeiro hateten, kargu xefia sira presiza tuir formasaun refere, nune'e bele hadi'a sira-nia abilidade kona-ba hakerek relatóriu tuir sistemátiku. Sin, ne'e ohin loron daruak nian, ne'e atu halo introdusaun de'it, ne'e. Introdusaun ba oinsá hakerek relatóriu ida di'ak, ne'e. Jadi fokus ne'e estrutura hakerek sistemátiku di'ak nian. Iya. Ne'e dehan báziku tanba haree kona-ba oinsá hakerek ida di'ak ne'e mak oinsá. Depois halo mós relatóriu ne'e rasik. Introdusaun de'it, ne'e sei jerál hela. Tanba nesesidade ne'e iha, tanba iha duni, iha presiza duni, ita iha nesesidade, presiza atu hadi'a, ne'e. Tanba iha mós funsionáriu ne'e balu, xefia sira balu foun, ne'e. Sira ne'ebé uluk hetan tiha ona sira la'o ona, presiza, i agora iha tan barak mak tama, liuliu ba sira foun ne'e presiza upgrade sira-nia skill, ne'e, sira-nia abilidade para bele hakerek halo di'ak liu. Sira sei aprezenta matéria sira ne'ebé maka liga ho servisu Ministériu Interiór nian, liuliu diresaun nasionál sira-ne'e. I semana kotuk ho diresaun ida de'it, tanba haree nesesidade katak presiza halo tan, mak ne'e maka sei halo, haree matéria sira liga ho planu asaun anuál, i oinsá atu relata fali dezempeñu servisu sira-ne'e. Ida ohin nian ne'e ba diresaun hotu-hotu. Sira haruka sira-nia reprezentante rua ka to'o haat, husi diresaun sira ne'ebé Ministériu Interiór nia okos. Antes ne'e mós, Ministériu Interiór liuhusi Diresaun Nasionál Prevensaun Konflitu Komunitária hamutuk ho kargu xefia sira husi munisípiu 13, inklui RAEOA, realiza ona sorumutu hodi ko'alia kona-ba oinsá hakerek relatóriu tuir padraun ne'ebé iha, sai bukae ba sira hodi bele implementa ba iha servisu.